batti fara fara dil. Te héinle boli bazar. Cákir de Tozziyor hañse 30 zon gile ki óiye, 30 zon gile ki óibo? Héen ten hodin bura estemal goijjé diya. Toi iín dase hoito gile Cákir de ze elakar manúic, hé elakar maincóttu iín ekcen lon sa. Te ki hoitam bazi ókkol, iín dase añárar koumor bútore zuún ekkán gorí ere hókumolla mati boli zane, hotá tara hoi zane, háñçi zane, ítara ítarattú toratori dhok di foicá rakí za. Tui tar zonor zíyor uore 30 zon gile ki óiye héen hoiyóre sual tuillós. Ettór ekkán duniyaiye, fura duniyaiye saát de ekkán midiya. Toi tor YouTube ki cótkara ki fañs zon no sán né? Tui de hotá gín ziín hoiyós, hotá gín hoibar agottú tui ekkán ham tara gorí sari né. Tor maar hañsé de tor bóinor hañsé, tui ar zonor hañsé 30 zonor hotá hoiyós, tor maa bóinor hañsé, tottú maa asé de, bóin asé de, ítarar hañsé 20-40 zon di feçai kiyá no sós? Tor mattú de tor bóinottú fusár lobi de, há? Deccán tobá goillá de no né? Ailla de, ailla zailla miliyóre. Ailla zaillar hóbor loi, zailla aillar hóbor loi. Deccán tobá goillá de no né? Foriyar háñci aicé zura fortó na, añárattú iya. Añárar maa bóinottú foriyar háñci aicé, hóratir aicé há fortó na. Hánkir fuain turar, endilla ailla zailla kolet asé, gewa kuñur foijjé fán gorí uzor di diyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV toroftú añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onarar muntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óilde 27 tarík, 11 mac, 2025. Foila cúrur mazé onáráre kissú hotá fúnai, mani suala sali gorédde, mani WhatsApp group or mazé lec cáredde maincór. Ar kissú gorí no fare, Rohingya koumore hótom gorí no fare, ek lomborot. Dui lomboror mazé ARSA re hótom gorí no fare, tin lomboror mazé Rohingya koume azadi faibo fán lager, hók faibo fán lager, yiánolla bóli, eçé Rohingyar bútore, Rohingyar nam di, kissú maincóttun aijjó foijjonto dóñk asé dé agor íba. Añí acá gorí añár video yián saiyóre onorá fottí ekzone báfi sinti saiba, báfi sinti saiyóre hoiyé dé iín ki misá óibo ar no náki hók óibo, yiánoré onoráttun añáre cíkai diya óibo. Yar baade zai, zibá niki foila cúrur mazé añí Sólimmar beçir dattonir hotá loiyóre ze hotár e sualor e juab diyí, tóile yíanor mazé hoiyé dé agottú ziín niki hoiyé, íin abar añáre hoódde. Tóile éçe bútore añí comment, añí video banai baade añár comment cek gorí. Añáre bura bála hozone hoódde. Añí agottú étolla lec cáre din message añí agottú fúna feli di. Tóile hotá iínor juab bái añí hondilla gorí diya óibo. Onorá comment ot zanaiba. Tóile zendilla hotár endilla zodi juab dile keén óibo? Ó, tarár gún gain óibo de no né? Añí aijjar video ma añí gain goittó no sai. Kiyólla? Añí kessú hotá hoiyúm de, gali gulac no gorí kessú hotá hoiyúm de. Uçáin, tuáñra yá Rohingya sinó niki? Rohingya mano né? Tuáñrattú asóle corom nai. Biyakkol, biyakkolla maincór fuain aindóre endilla gorí hoó foribó de. Kiyólla? Tuáñra Rohingya no hoiyó no ni? Eé? Tuáñra Rohingya no hoiyó no ni? Tuáñrar nam babazi Mog, en hoiyó no ni? Mogor bóut aloi duijjila no ni? Tuáñra yá Rohingya sinó niki? Sólimmar beçire adde, Sólimmar zerfuare, Sólimmare galali goijjé de tolla, hotá dóro hoiyé de tolla, Ruáingga koumor beggúnor uore zade, beggúnor uore nozaibóu. Beggúnor uore nozaibóu. Ze neki ijjot nosine, beijjot thiañ diyóre kinilo, beijjot nizor córil besiyóre beijjot kinilo, ítarare eçé ódode foribóu de. Kiyólla? Sólimma ek zenakur, beçir fúañti táki, abbar ziyór fúañti táke. Óine? Íte arek zenakur. Tóile zenakuror beçi zenakur. Beça óre kelafot gilé goi, beçiye sara sara fuain gola. Dattuaniye. Zibá niki Sokina Hatu asé, Sokina bibi, íbaye sara sara fuain gola. Tó nohói keén goríbou? Eé? Íbaye nize 10 mac 10 din feçot loi raikké de endilla uggúa maiyafua. Añár zer fuattún gom laiggé, cánti faibóu fán laiggé, ítar fúañti giyé goi. Ar noóile guccá gorí 1 bosór nomat, 1 bosór háfiya nogor, 1 bosór acá zaba nogor. Tor feçot zi uite na, uitar seçot noó de tolla, ar zonor seçot de tolla, íte mone hoilé zibon bór guccá tákok goi. Óine, uba tor feçot zi. Tui iya sairgúa tonzimottú bad diyóre, har hotá loiyóre, ARSA tonzimor nam dóriyóre, kiyólla hoiyé de Sólimar beçiye, ei doiyos ókkol, aññí tuáñrare munafek hodin doiyosor fúañ, doiyos loi munafek loi eddhíla dala doiyos hoidde galali goríbodde noó. Óine? Tuáñra munafek ókkole iya kiyólla Ruáingga koum sinór, maa bóinaindór ijjot sinór, eé? Uçáin, córom lage né biyakkol ókkol? Tuáñrattú córom lage né? Aró hínor juab doódde añáre. Tor maar fúañti endilla tákile kene, tor maa bóinaindór fúañti tákiyóre, baade tui tor maa bóinaindóttu fusár loi tui kiyá noóito, eén hoódde, ei, añárar iín maa baf hondilla hoór né? Beci hók. Tuáñrar ínor nan maa bóinaindór nan noó. Tuáñrar maa bóinain ziín asé, ínor nan noó. Báiyain neeli gilé goi fúañijja golar, báiyar fúañijja golar. Fuain neeli giyói ar beça golar, endilla noó. Hotá buzí faijjó né? Dhak sári hoi fariyum. Bosí dong muron mazé. Buijjón né? Dhak sári hoi faijjum de, añára endilla hándan. Borai gorí ar faida nai. Tuáñrar muntu. Tuáñrar muntu borai gorón mani gasóre buzá fán óibo. Kiyá? Ziín niki nazayes maincór fuaindóre zodi zayes hotá hoilé gasóre buzá fán óibo né? Uçáin. Eé? Ó, arekkán hoiyé, areggúa doiyose, areggúa munafeke. Ze elakat asé, e elakattú gorá foribó bondó. Ar ziíne niki hotábattára hoói zane, mati zane, ítara dóñr giyóre thiañ há, ítara thiañ há de tui deikkós niki? Eé? Ítara thiañ há de yián tui deikkós né? Uçá doiyosor fua doiyos. Eé? Tuáñrattú córom, háiya, forda. Allar ma tuáñra no de, no de. Social media ma WhatsApp sibi dóri tuáñrattún endilla manúicolla saçó de. Sólimmar beçiye ki deháiye niki horal gaiyére? Eé? Dattuanir ekkán, giyani endilla hosura háiyar nan maiyafua uggúare íin loiyére ká edin moza óiyo goi tuáñrattú. Kiyá doiyos ókkole doiyos fa. Hotá buijjó né? Hóbordar, iínor cómbonde ki soledde, tuáñra honó nozano. Kiyá? Hotá añár yián fúinno de. Añár yián fúinno de hotá. Kiyá? Iín honó, honíkka honó ceñçor bala hári faribó de no. WhatsApp group ma ene moza goríbolla, hotá support goríbolla hozone, eçe beggúne honó nogorér. Beggúne nogorér, cótkara tin zone, ar noóile dui zone gorér de. Tuáñrar fúañti tal. Ziíne niki tuáñrar fúañti tal der, ziíne niki Sólimmar beçir fúañti, Sólimmar fúañti tal der. Óine? Solimmar adde Solimmar beçir ijjot ítara fosai féledde. Beizzot ítara thiañ diyóre kini lodde. Ín ar zonor kinna hotá loi, ar zonor dabai loiyóre honódin dhaktori nogoijjó. Dhaktori gorónor mazé rugi mara za, biyaraimma mara za. Cún cún ar zonor hotá loi fal diyóre honó ki nogoijjó. Añára goijjúm de nizor sóge, ziyán niki rifut faiyúm, gorí faijjúm, hoói faijjúm. Yián hoiyúm de. Hotáre cúndor goríyore, hotá fúniyore ham goríba de. Kiyá, ín Bangladecór muhájir kemfor mazé ziín niki doiyos ókkol goilló, e doiyos ókkolla bóli Bangladecór am pablikor maincór dua ijjot fosai féledde yián tuáñra hoi nofaró. Ar tuáñralla bóli Bangladecór am pablikor beçiaindor tháñe horór dua tuáñralla bóli dan goijjé. Índila dan ín, ín uddúa tuáñra nomaniyóre, tuáñra hóborodar. Aññí acá gorí de, aññí eddúr mazé céc goijjóm, tuáñra óile añár lecára, tonzimor lecára, honó kiyá nogoríba. Añár lecáille to ara zaibó, zodi tonzimor nam dóriyoré, koum borbad diyoré zodi honó ekkán hotá hoiyé óile, aññí Allar kosóm hoiddé, tuáñrar fisalittún ek zora bórottú hañi nolariyó, tuáñrar fisali táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yián Allah becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé